Ibá RNC News, aijja 20 tarík Me 2014, Mongolbar. Añí Nur Muhammod, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARU r ceirmen Ruáingar ókkolóre kétab, zibá néki Doktor Taher Muhammod Al Arkani, zibá Arkan Yuniyonor ceirmen, OIC r kongresor torfóttu 61wa komitir ceirmen bana giyé. Ar GRC, zibá néki insánor hók ókkolór komitir zimmadar. Íbaye onorár cáikkat kétab gorér. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de onorár bái Doktor Taher. Toi onoráre ekkán zoruri hóbor hoó foredde, hás gorí ere zetará Arkanor bútore asé, Ruáinga bái ókkol. Arkanor bútore aijja 2 bosór óite ze ferecánigán óiye, ze ocántigán óiye, honíkiyaye nozané de, sóço boro endilla nái. Beggúne zane, ótolla bóliyere beggúne kucícó gorér. Tóile Arkanor bútore manúicottú gór nái, manúicottú háiballa bát nái, dabai goríballa biyaremmattú dabai nái, solafira gorí nofarér, yar baade yó dhorar, iín hár ferecáni iín óigiyé goi ehóno asé. Yían furaibálla bóliyere, ei ferecáni yían furaibálla bóliyere, Ruáinga bái ókkol, murubbi ókkol, duniyar ze honó honót asé, decór bútore asé, iín beggúne mili zuliyere kucíc gorér, onorá Arkanor bútore asé de Ruáinga báiyor ferecáni iín fúrai zaibálla bóliyere. Tóile ei ferecáni iín kissú maincé sobor gorér, buzé de maincé, kissú nobuzé de manúic ókkol sobor nogoríyere zoriya, doriya zaf dibálla saádde, endilla yó asé. Buzé de ki, doriya zaf dile doriyar ókule zai foóñsile goi, eçe arekkán dec asé, yíanor mazé añí cánti goríyere ekkán zindigi banaiyúm. Endilla buzíyere, toi doriya zaf diyere beci manúic ókkol nili zati goi saádde, endilla yó asé. Sobor nogorédde, endilla yó asé. Lekin manúic zetará Arkanottú niyolér, iín beggún añárár cámme, tarár hóbor añára fottí din loir, tará zeçé zeçé zai foóñser goi, éçe éçe añára zai sair goi, ki ódde, ki noódde, ekkána gorí fúno, ó Ruáinga bái ókkol. Arkanottú zetará néki bút loiyére, samman loiyére, nili, Arkanottú nili, dusára honóikka zagat zaibálla bóliyere aiyér, dalal ókkole taráttu fuicá loiyére, taráre rasta íba dahár, endilla búçot tuliyére loizar goi, loizai baade ódde ki? Bicí bák manúic ziín bút loi aiyér, iín doriyar bútore dhufi mori zargói, noóile yar baade zaiyére kissú manúic hái nofari mori zargói doriyar bútore, ór óiyére kissú manúic beyaram óiyére mori zargói, ar kissú manúicore dalal ókkole, Arkanor bútore asé dalal íne, dalal ar hodúnore átot gosái di féle, yar baade zaiyére dalal íne manúic cúnore besi féle. Manúic cúnore besi félaile zindigi bórolla manúic ín gulam boni zagói. Ar e duró no, zetará kinilo abar, ín bidecítta ókkol kini lonor baade ítara maiyafuain cúndor cándor óile honímikka zindigi bórolla kaforor átot ma gosái di féle, ítara zulum goré, endilla morotfuain juan zan asé de ínore zoóñraiyére cínar bútottu dil, kolob íba loi féla, endilla kidni ókkol, ar zedún saman ókkol asé ín loiyére hospital ókkolor mazé zaiyére besi féla goi. Ar ze manúiccúa bañsi táke, ei manúic egín doriya fare zudi ze ar uggúa kul faiyé de óite gile, ei zagar mazé zaiyére ziyólor bútore koidi boni zagói. Yar baade zetará koidi yó nobone, dáiyore honíkkar golor mazé luwaiyore táki faijje, arekkán decót zaiyore eçe rifuzi kemot gore goi. Rifuzi kem egín halot hondilla, añára nize zai zaiyore suke sair, Arkanor bútore asé de halot tiboro 100 gunná háraf. Endilla, háiballa bát nofar, táiballa zaga nofar, rodor nise, zoror nise zindigi gorér. Dheli manúic maron sára mori zargói. Endilla halot boniyére asé. Ei obostár maidde añárar Ruáingga bái ókkol, Ruáingga maa boin ókkol, ziín Arkanor bútore nili aizar goi, Arkanor bútottu nili aizar goi, íinore añí e hotá buzái saidde, onora duk fodde, onora buzir, duk yíanoré hótom goríbolla buliyóre beggúne kucíc gorér, lekin hótom ói zaibou. Zulúm hoóde ibá beci deri no táke, duk hoóde ibá ebbar aiccé ar ebbar zaibou goi, lekin ekkána sobor goró. Tuáñra íñottú niliyóre arekkán zaibálla kucíc goródde óite gile, tóile tuáñrar yar baade óibo de yían, zudi cántir zaga óito, ekkán cánti zindigi banai faittá, tóile hom az hom ekkán kúci óile laito, lekin tuáñrare loizaiyóre besi felaibó, tuáñrare loizaiyóre ziyólhánat golai felaibó, tuáñrare loizaiyóre rifuzi kemot golai dibó, ze rifuzi kem zai foóñsile goi, beci afsús lage, zitará foóñicce goi itará hoór, háire afsús, aññí zudi Arkanottú nili nuáitam, aziya añár e obosta nuóito, endilla hoór. Ei obosta halot eçé boni roiyé zitará niki manúic Arkanottú bút loi loiyóre dái zargói. Tóile e halotor moiddé iínoré samalibálla buliyóre ze dalal ókkole iín gorér, añára UN loi, OIC loi mili, hás goríyore Thailandor hókumot, Malaysiar hókumot, Indiar hókumot, Indonesiar hókumot, Bangladecor hókumot, e fañssán hókumot loi miliyóre ei dalal manúic iínoré dóribolla buliyóre kucíc gorír. Ze taráttu niki ei manúic iínor fótho táke, nam táke, tarár telifón nombor táke, tuáñra intarnetor mazé do, añára loi faijjum, añárar edresor mazé foóñso, añárar átor mazé iín foóñsibó goi, añára faiyum, faile manúic iínoré ei hoóiye de hókumot, hoóiye de boro boro organization iín, itarar ofis ókkol, itarar manúic ókkol zaga zaga asé, añára e manúic iínoré dóri zindigi bórolla buliyóre, sáza dibálla buliyóre kucíc gorát así. Manúic iín incá Allah sázattú hári zai nofaribó, manúic iínoré adalotor hátot, insáfor hátor maidde foóñsa zaibó. Lekin ekkán hotá óilde ki, añárar Arkanor bútore fottí farar maidde somaj asé, somaj murubbi ókkol asé, noujuwan ókkol asé, buzíde manúic ókkol asé. Tuáñra hoçé giyó bái ókkol, farattú manúic ókkol nili nili endilla gorí zargói de. Manúic iín doriyat zaf di mori zargói de. Tuáñra tarare buzó, tuáñra tarare bon gorí rakó, tuáñra tarare zaito nodiyó. Baáre kiyór ki noór iín tarare ekkána gorí buzó. Farar maidde, mosjidor maidde, jumar din, ze cómot maidde tuáñra imam sábe kútba forer, imam sábe manúic ókkolore joma goríyore kútbar cómot maidde lamba ikká ikká waz gorónottú boro e hotá iínoré buzó, na bole ze tará zaiba bolla sór, itarare, itarar halot kiyór baáre zaiyóre, iín ekkána gorí buzó. Yar baade decór maidde zudi se tákile ekdin hók óile hók faibó, nizor right fai aibó. Ar decór maidde sámne democracy zudi ódde tákile, bút diya foredde tákile, manúic iínottú bút diya foribó de, iínor right olla buliyóre, iín eçé no tákile keén óibo? Iín tarare buzó. Dalal ziín asé, iínoré yó buzó, buzái no faredde tákile, iínor fón nombor, iínor sóbi, iínor nam, iín loiyóre añáráre foóñso, iínolla buliyóre, iínor jan, zetará niki añárar maa bóinoré decóttu nilai dukkót felar, ítarare cánti babe duniyaiyanor maidde zindigi goittó asán noóibo, goittó nodiyum incá Allah. Fura duniyalloi mehénot gorí, kucíc gorí, adalotor cámne pec goríbolla iínoré kucíc goijjum incá Allah. Tuáñra bái ókkol, añár hotá fúniyóre amol goríbolla kucíc goríba. Aññí onorálla dua gorír, onorá cántilla buliyóre murubbi ókkol zedún asé, iín beggúne kucíc gorér, onorá itminan táko, sobor goró, Allah taalaye onorár soboror bodola, soboror fol beci cúndoijja zindigi dibo buli aññí acá gorír, yián ummid gorír, duñrir, kucíc gorír, beggúne kucíc gorór. Allah taalaye incá Allah ankorib ekkán cántir zindigi banai dibo, lekin tuáñra sobor goró ekkána, asó de zindigi, yián ottú boro ekkán háraf zindigi ella buliyóre kucíc nogoijjó, doriya baire aizaibolla buliyóre kucíc nogoijjó. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanot, Arkanor bútore asé de Rohingya bái ókkol, murubbi ókkol, hás goríyore, Aikkafor maidde asé de Rohingya bái ókkol, murubbi ókkol, onoráre añár torfóttu salam ar dua. Aññí onorár bái Doktor Taher, Mokka Corifottú hoóidde. Toi gotá háliya uggúa zibá onorár eçé hókumotor torfóttu wofdó aiccé, wofdó aiyóre onoráre Mogólla hotá hoónor baade onoráre kissú hotábattára hoóiye. Toi hotábattárar bútore kissú dómki diya hotá onoráre hoóiye. Toi onorá zodi se Rohingyar uore othol ói táko de tákile, mozbut ói táko de tákile, tóile onorár future háraf ói zaibou yián hoiyóre dómki diyóre kissú hotábattára hoóiye. Ar hodún hotá cóitani, dúkabazi hotá kissú hotábattára hoóiye. Dúkabazi hotá bútore hoóiye de eçé bútore, dóro, tuáñrar murubbi zin Rengunot asé, íino tuáñrar loiyóre honó taalluk nái, ítara tuáñrar fisé nái, tuáñra ere groundor maidde duk faile tuáñra faiba de, tuáñrar murubbi ókkol tuáñralla mati nofaribó, tuáñrare kissú gorí nofaribó. Ei sókolor kissú hotá hoóiye, tuáñrar murubbi ókkol tuáñrar fisé nái buli yián añáráre hoóiye, endilla hodún dukabazi hotá ókkol tuáñrare hoóiye de en óibo. Iín beggún óilde ki felim, Borma govormente aijja ek din no felim iín banadde, hámica felim banat asé, maze maze felim endilla dui ekzon zai zaiyóre tuáñrare felim ibá dehái aiyé, endilla felim hámica dehátte aibó, yián honó ferotbazi, yián honó boro hotá no, yián ítarar adot, ítarar ekkán policy añárálla buliyóre. Lekin Rohingya ókkolottu zidún báiyain Arkanor bútore asé, ítarattú buzí fara foribó de ki, iín felim de yián buzí fara foribó, yián dukabazi de yián buzí fara foribó. Yar baade Rohingya ókkole aijja fura duniyaré buzái baade kamiyab ói aiccé de, taráre Rohingya dibálla buliyóre fura duniyaye mani loiyé de, yián dekíyore, toi Arkanor bútore asé de Rohingya ókkole yó nize nize Rohingya de e hotár uore otol ói roiyé de, e hotár uore Borma govorment hairan óiyore bout kisimma ferotbazi ókkol samme yó estemal goríbo, domki no, aró bout kisimma jinis ókkol estemal goríbo. Estemal goríbo de iín óilde ki, tuáñra kamiyab ói aiccó de yiánor ekkán dolil, tuáñrar ham bicí age giyé de yiánor ekkán etá otá, yiánore keéngorí nifaibo, yiánolla buli gorédde hodún kucíc, lekin groundot asé de bái ókkol, tuáñra beggún húciyar, tuáñra beggún ek hotát táikko, tuáñralla buliyóre fura duniyat asé de murubbi ókkol beggúne mehénot gorér, kucíc gorér, Rengunot asé de murubbi ókkole yó mehénot gorér, kucíc gorér, Rengun Bormar Arkanor bútore asé, Rengunot asé, fura duniyat asé de Rohingya ókkol honódin ek sekeno, ek minito tuáñrar ocánti no saibó, tuáñrar cánti saibólla duradurit asé. Beggún nizor nizor Rohingya hotár uore, Rohingya koumiyotor uore otol ói táiba, honódin ficcá no zaiba. Bútore boi boiyóre oinno honó koumiyot ektiyar goillé bála óibo fónla hoiyóre, mocowara tocowara, iínor maidde ehón no zaiba tuáñra, murubbi ókkolor mocowara sára honó ham no goríba. Beggúne nize ziyán age óiye beggúne mozbut ói asó, yíanor uore mozbut ói táiba. Bolke Borma govormente zudi se aiyóre hoó goi, tuáñra, tuáñrar mustakbol, tuáñrar future háraf ói zaiboi, tuáñra e census iín zudi fura no goró de óile, en hoó de óile, bol tuáñrattú hoó foribó de ki, añáráre tuáñra honó ekkán rights diyó de nái, rights honó ekkán no do de hétolla buliyóre, añárattú tuáñrare biccác no lage, añára tuáñrare biccác gorí fari fón, añáráre hom az hom tuáñra kanun banai diyó de, census goríbar cómot mazé azadir sáte nizor din, nizor koumiyot, iín lekí faribó buliyóre ekkán azadi kanuni bábe diyó de, ei azadi gánore añára fura goríballa buliyóre, añáráre azadir sáte lekíballa ekkán right cúrur mazé disó, yar baade añára tuáñrare biccác gorí faijjúm, yar baade dusára tesára hotá ókkol tuáñra hoóile añára fúni faijjúm. Ehón añára fúnibella iín toiyar nái, zetódin foijjonto tuáñrare añára biccác gorí no fari. Ei hotágan taráre hoói dahá foribó, taráttu yíano buzí fara foribó, taráre añára biccác no gorí de. Ar Moge zudi se añáráre Rohingya dibella no saá de óile, añí ziddúr zani, eilla murubbi ókkole yó beggúne zane, Rohingya, Mogor bútore beggúne hon añáráre Rohingya dile no mane de en no, kissú Mog ziín siyasot loiyóre mulowot asé, iíne fura Mogore loiyóre kéla hádde, añára Borma govormentor añára wofd ókkol aile, Borma hókumotor torfóttu, iínoré tuáñra hoó, na bole añára loiyóre Mog loiyóre boó gelai do, añára Mog beggúnoré milaiyóre hotá hoói sai, háli siyasot gorédde ítararé loi no, ítarar bútore cóitani asé, añára fura Mog pablik beggún loiyóre boiyóre añára hotá hoiyúm, ítararé añára buzái saiyúm, añára Rohingya lekíle tuáñralla nuksane ki ódde? Ar nuksane ódde yíanoré añára zendilla gorí tuáñrare wada diya fore, wada ahad diya fore, engorí wada ahad diyúm, añára tuáñrar nuksan gorí ano. E hotá añára Mog pablik beggúnore buzái fari, hondilla gorí añárar ekkán chance do, añárare dialogue goríbella buliyóre endilla bebosta gorí do. Endilla hotá iín Bormar govormentor delegate ókkol ziín aibó, wofd ókkol ziín aibó, iín beggúnore tuáñra hoó. Tuáñra nizor hotár uore nize sabit táko, tuáñra nizor hotáttu ek sekeno ficcá no zaiba, nizor hádofot, nizor moksódor maidde hámica háte hát lagaiyóre tákiba. Arkanor bútore asé dé bái ókkolólla bóliyóre añáttu fottí yián ekkán mesej. Acá gorí onora fúinno, onora fúniyóre yián amol goríbolla kucíc goríba, añálla yó onora dua goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorár bái Doktor Taher, Mokka Mukarramattú hoóidde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí zehón añár nam Taher en hoói, duniyar honó uggúa insán, honó uggúa organization, honó ekkán decóttu ei hondilla ekkán hók nái de, añí Taher noó yián hoódilla. Añí Taher hoódde hotágan beggúnottú maniyó zaa foribó, yián añár hók, añár right. Añára Rohingya hoóidde yiáno añárar mirasi hók, añárar furana zomana óite añárar hók yián. E hotáganor moidde honó insán, honó koum, honó organization, honó dec hókumotottú añára Rohingya noó, e hotá hoónor hók nái. Añára Rohingya hoilé beggúnottú Rohingya en hoóiye foribó. Yián óilde duniyar kanun, duniyar manúic beggúne buzé, zane, mane. Endilla ekkán hotá. Lekin añára Rohingyar ekkán beci bodnosib óilde ki, añárar zagagán eggúa zalem hókumotor tahator moidde óiye. Yián óilde ekkán añárar bodnosib. Ehótolla bóliyére añárar nammán añára Rohingya en hoileyó, tuáñra Rohingya noó en hoór. Zobordosti gorí hoór, takot estemal gorí hoór, kanunor sát noder, rights hókor sát nodiyére, endilla ekkán hotá hoór óiye. Ehótolla bóliyére añárattú, añára Rohingya de e hotágan Borma hókumotor tahator mazé zettómma así, Borma hókumotor eçé, hókumotor ofis adalotor moidde añárar Rohingya de yián rejista ói zon goi beci zorurot foijjé, kiyólla añárattú iyór moidde zindigi gorá foredde, etolla hókumot yiánor nise tákiyére zindigi gorá foredde, ehótolla bóliyére. Toi zettómma de Borma gobormente inkar gorár roiyé, añárar hók añárare dito nosár, añárare zulum gorér, tóile añárattú yián loibálla bóliyére beggúnottú kucíc gorá forér. Fura duniyat asé de Rohingya bái ókkol beggúne mili zuliyére kucíc gorér. Kucíc goríte ek nomboror moidde hókkán jinis laibó. Kucíc gorí kamiyab óite añára Rohingya de yián Borma hókumotor rejistar óite hókkán jinis laibó. Ek nomboror moidde óilde ki, Rohingya ziín asé, iín beggún nizor Rohingya de yián koumiyotor nammán sáf goríyére, dilor bútottu honíkka buzái dedde noó, honíkka hoódde noó, honíkka dhoore noó, e sáitta hók faibálla noó, dilor bútottu nizor gá nize Rohingya de e hotáganoré mani lowa foribó, zani lowa foribó, yar baade fura duniyar cámme cóña goríyére hoói fara foribó. Hoói faijjí de óigile, tóile añára hók saáidde yiánolla kucíc gorídde hókolla bóliyére eçé bútore ekkán boro kamiyabi en buzá za. Yar baade fura duniyattúno mani lowa foribó. Zudi fura duniyaye mani loi de óigile, Rohingyaye yó zudi se nizoré nize Rohingya de hotágan zani buzíyére cóña goijjé de óigile, yar baade Borma hókumote mani lowan, habose holome, ofise adalotor moidde mani lowan ekkán baki táibo, yián aste aste ói aibó. Yián zedin ói zaibó goi, edin añára Rohingyar hók ziyán asé, yián fura óiye bóliyére en buzá zaibó. E hotálla bóliyére zudi añára Rohingyar halot ehón sai, alhamdulillah, hoek macor bútore e hotá buzí faijjí de ki, Rohingya age dhora dhorayére nizoré nize Rohingya nohoileyó, ehón fura Rohingya zedún asé, iín beggúne nizoré nize Rohingya hísabe nodhorayére hókumotor cámme cóña goríyére hoóibálla bóliyére beggún toiyar. E hotágan fura duniyaye yó zani loiyé. Yar baade fura duniyat asé de zedún dec ókkol asé, e dec ókkole beggúne añára mozbut óiyére Rohingya hoóidde yián dekí, tará yó beggúne mojbur, beggúne zani mani loiyé, habose holome cóña gorí diyé fura duniyaye, UN óite cúru gorí, United European óite cúru gorí, yar baade Amerika óite cúru gorí, aró duniyar zedún dec ókkol asé, ín beggúne añára Rohingya de e hotá mani loiyé. Tuáñra zano, ISO ye añára Rohingya zatilla alek zuban hísabe kót uddá di felaiyé. Endilla Oxford University r dictionary bútore añára Rohingya aigiyé goi. Endilla Amerikar Congress e añáralla buliyóre mustakil bábe kanun banai felaiyé, 418 buli hoiyóre Rohingyalla buliyóre alek salek cán ói giyé goi, ziyánor uore base gorí ehón Obama ye, Obama ezzon no, cámme zedún rois ókkol, president ókkol aibó ín beggúne Rohingyalla buliyóre mati za foribó de, endilla ekkán rasta ói giyé goi. Tóile añára Rohingya ye zodi se Rohingya hoi felai dito gile, yián or maze ettefak asé dito gile, ettefak ói giyé goi, asé de no ói giyé goi, endilla fura duniyai yó mani loi dito gile, tóile baki asé de Borma government or kissú military demagala manúic, zegíne añárare zulum goríbolla sar, ítara habose holome lekílon, yián mani, yián baki roiyé. Tóile yián óibolla buliyóre incáallah beci hañsé aiyér, yián beci dure nai incáallah, añára yián fai zaiyum, ekdin hámaka fai zaiyum, kiyólla hár zagattú ham kurai aiyér, kurai aiyér, hañsé zar, baki ehón añárar Rohingya otol táibar zorurot, Rohingya mozbut bábe tíyai táibar zorurot, yián, ziyán Rohingya hoiyé, yiánottú no loribálla buliyóre beci zorurot, Borma government ottú, otóba Borma government or bútore kissú military demagor manúic zine zulum goittó sar, Mogor hókumot zine añárare zulum gorer, ítarattú fura duniyaiye mani loi de tálla. Rohingyaye nizore nize Rohingya de mani loiyóre coña goijjé de tálla buliyóre. Ítarattún eddin mani lonor uore mojbur ówa foribó. Duniya yiánottú nili duniyar ar meçir tole zaiyóre hono Borma zindigi gorí no faribó, fanir tole zaiyóre zindigi gorí no faribó. Fura duniya yiánor maze ze zomin asé, zominor uore zindigi gora foribó. Zominor uore zindigi goittó mone hoó de gile, fura duniyat asé de aró manúic ókkol loi mili zuli zindigi gora foribó. Ei hísabe fura duniyaye zettór maze mani loiyé añárar Rohingya hísabe, ehón Borma government aste aste mani loibálla buliyóre mojbur ói aibó. Zinis egin Borma government yó deké de étolla buliyóre, añárar dormiyanor maze Rohingya Arkanor maze zin asé, inor dormiyanor maze ektelaf aníballa, Rohingyattú hóti zaibálla, Bangali lekáiballa, Yakhai Muslim lekáiballa, endilla dhoilla bodhilla plan ókkol goríbo, felim ókkol banaibó, ocánti ókkol deháibó, dómki ókkol dibó, lekin in beggún felim, tuáñrare zin maron asé mari felaiyé, yáttu bec ar maribar rasta nai. Tuáñrare cámme hoóbo de in beggún dómki ókkol, tuáñra otol táiba, mozbut táiba, tuáñrar issue fura duniyattú ere gúri aiyér, hañsar gai, tuáñra mozbut táiba, tuáñra mozbut táile, tuáñrar hók, tuáñra incáallah beci deri no zaibó, fai zaiba, Borma government ottu habose holome, adalote, ofisot beggúne miliyére lekí lowa foribó, incáallah biiznillah. Ói endilla óibo de, zodi tuáñra mozbut ói táke de gile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.